Oke guys, ini latihan kali ini ya teman-teman. Ini ada angin terbang Fit Bandar Jawa. Mantap Pak Tono. Belum guys ya, kalau baju guys, lihat guys, kun silver guys. Jadi bagaimana Pak Lin? Dari rumah Kiburu nih kak? Di saya, barisan sampai bunga. Oh, Kalau lapar kapi tajur dia. Itu kesiangan ini. Enggak ada panas. Barit Wan enggak berangkat, Pak. Kapan berangkat, Pak? Ke Malang, Pak. Kenapa? Pas siapa, Pak? Laku, Pak. Oh, Jumat. Alhamdulillah, Pak. Minta hadiah apa, Pak? Siapa, Pak? Hadiah aneh bagi Mas Sapi, Pak. Mas Sapi minta hadiah siapa? Aduh. Oh, no sakit problem. Mungkin itu yang nggak Sima Sero Sambi, Bi Mas Apip. Ito ang pating wisuda. Sima Sero Sambi ke Malang. Ito ang pating wisuda. Baan kang Sero nonton di rumah? Enggak kan? Mantap. Sero pesan tak dia nikah. Sero pesan tak dia nikah. Sero pesan. Kan kilometer nih kan. Nah, ini tak rapi yang kalau pesan tak. Masakan jagung lagi. Napa permintaan kor ngocak? Aduh, saben sero ngocak guys. Ini beda salah jagung. Ya teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Indonesia. Salam sapi buru tuli buru, sapi mikir tuli mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa subscribe di YouTube.